Сыр елінен шыққан қаншама күйшілеріміз бар. Соның бірі бірегейі Шалмырза деген дүниеден күйш өткен. Ол кісінің артында 20-ға жуық күйі қалды. Осы күйді насихаттап шығуына атсалысқан үлкен ғұлама ғалым, Сыр елінен шыққан Берік Жүсіп ағамыздың еңбегі зор деп айтуға болады. Сол кісінің нұсқасындағы таспадағы сол Шалмырзаның күйі бүгінгі күйін тартып беріп қабыл алыңыздар.